Höndla. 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 Lesa. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Manneskja. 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 Tungumál. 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 Ljúfengur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Kasta. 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 Neta. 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 Sap. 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 Höndla. Höndla. Lesa. Lesa. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Manneskja. Manneskja. Tungumál. Tungumál. Ljúfengur. Ljúfengur. Á bak við. Á bak við. Kasta. Kasta. Neta. Neta. Sap. Sap. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Telja. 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 Eiga. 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 Sitja. Sitja. Sitja.
Sitja. Fylla. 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 Erlendum. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Körfubolti. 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 Kæru. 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 Brjóta. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Telja. Telja. Eiga. Eiga. Sitja. Sitja. Fylla. Fylla. Erlendum. Erlendum. Hvers vegna? Hvers vegna? Körfubolti. Körfubolti. Kæru. Kæru. Brjóta. Brjóta. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Bath. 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 Matvöruverslun. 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 Tölva. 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 Tvisvar. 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 Hringur. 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 Gleyma. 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 Friður. Friður.
Friður. Friður. Oft. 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 Allavega. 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 Breiða út. Breiða út. Bað. Bað. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Tölva. Tölva. Tvisvar. Tvisvar. Hringur. Hringur. Gleyma. Gleyma. Friður. Friður. Oft. Oft. Allavega. Allavega. Þjóna. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Kenna. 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 Orðabók. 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 Hrópa. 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 Dýrmætur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Sölu. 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 Hækkaði. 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 Vandræði. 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 Þjóna. Þjóna. Á milli. Á milli. Kenna.
Kenna. Orðabók. Orðabók. Hrópa. Hrópa. Dýrmætur. Dýrmætur. Halda áfram. Halda áfram. Sölu. Sölu. Hækkaði. Hækkaði. Vandræði. Vandræði. Nemandi. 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 Engin. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Klæðast. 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 Afrita. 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 Skák. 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 Gat. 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 Skáp. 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 Fyrirgefningu. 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 Nemandi. Nemandi. Engin. Engin. Æfa sig. Æfa sig. Koma með. Koma með. Klæðast. Klæðast. Afrita. Afrita. Skák. Skák. Gat. Gat. Skáp. Skáp. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu.
Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Flytja. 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 Alvöru. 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 Örlítið. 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 Viðgerð. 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 Feimin. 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 Eldhús. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hlusta. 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 Kynna. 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 Koma inn. Koma inn. Flytja. Flytja. Alvöru. Alvöru. Örlítið. Örlítið. Viðgerð. Viðgerð. Feimin. Feimin. Eldhús. Eldhús. Hér að framan. Hér að framan. Hlusta. Hlusta. Kynna. Kynna. Verða. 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 Fyrirtæki. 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 Seja. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á.
Við hliðin á. Könguló. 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 Skál. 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 Umönnun. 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 Ævintýri. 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 Líka. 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 Krakki. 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 Verða. Verða. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Segja. Segja. Við hliðin á. Við hliðin á. Könguló. Könguló. Skál. Skál. Umönnun. Umönnun. Ævintýri. Ævintýri. Líka. Líka. Krakki. Krakki. Bráð. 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 Segull. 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 Fjórðungur. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Venja. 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 Xylofon. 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 Snjallt. Snjallt.
Snjalt. Snjalt. Fær. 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 Túnfiskur. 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 Bráð. Bráð. Segull. Segull. Fjórðungur. Fjórðungur. Búa til. Búa til. Venja. Venja. Xylófón. Xylófón. Snjallt. Snjallt. Fær. Fær. Túnfiskur. Túnfiskur. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Galla. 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 Hver. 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 Vinsamlegast. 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 Foreldrar. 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 Gróft. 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 Klóra. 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 Starf. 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 Frumskógur. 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 Nágranni. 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 Einu sinni. Einu sinni. Galla. Galla. Hver.
Hver. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Foreldrar. Foreldrar. Gróft. Gróft. Klóra. Klóra. Starf. Starf. Frumskógur. Frumskógur. Nágranni. Nágranni. Herra. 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 Lá. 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 Flugmaður. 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 Án. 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 Reglíf. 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 Hellir. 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 Hvers. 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 Meða. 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 Rétt. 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 Lína. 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 Herra. Herra. Lá. Lá. Flugmaður. Flugmaður. Án. Án. Reglíf. Reglíf. Hellir. Hellir. Hvers. Hvers. Meða. Meða. Rétt. Rétt. Lína. Lína.
F. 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 Þörf. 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 Leiðilegur. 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 Þótt. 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 Framboð. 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 Slys. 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 Hósti. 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 Duglegir. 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 Vandræðalegur. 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 Bæði. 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 F. F. Þörf. Þörf. Leiðilegur. Leiðilegur. Þótt. Þótt. Framboð. Framboð. Slys. Slys. Hósti. Hósti. Duglegir. Duglegir. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Bæði. Bæði. Vel. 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 Ýmsar. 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 Tár. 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 Meðal. Meðal. Meðal.
Meðal. Hált. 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 Greiða. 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 Löngun. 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 Svangur. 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 Sviði. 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 Fortíð. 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 Vel. Vel. Ýmsar. Ýmsar. Tár. Tár. Meðal. Meðal. Hált. Hált. Greiða. Greiða. Löngun. Löngun. Svangur. Svangur. Sviði. Sviði. Fortíð. Fortíð. Olía. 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 Kastala. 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 Eyða. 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 Standa. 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 Undra. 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 Neita. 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 Vaxa. Vaxa.
Vaxa. Vaxa. Augnablik. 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 Nokkrir. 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 Olja. Olja. Kastala. Kastala. Eyða. Eyða. Standa. Standa. Undra. Undra. Neita. Neita. Vaxa. Vaxa. Augnablik. Augnablik. Nokkrir. Nokkrir. Augljóslega. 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 Taka. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Tjau. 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 Venjulega. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Annar. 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 Takmörk. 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 Latur. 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 Augljóslega. Augljóslega. Taka. Taka. Kveikja á.
Kveikja á. Ruggla saman. Ruggla saman. Tjá. Tjá. Venjulega. Venjulega. Nú þegar. Nú þegar. Annar. Annar. Takmörk. Takmörk. Latur. Latur. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Kvarta. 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 Fingur. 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 Þyrla. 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 Bænum. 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 Fjara. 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 Gönguferðir. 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 Frí. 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 Þungur. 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 Bítu. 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 Taka eftir. Taka eftir. Kvarta. Kvarta. Fingur. Fingur. Þyrla. Þyrla. Bænum. Bænum. Fjara. Fjara. Gönguferðir. Gönguferðir. Frí. Frí. Þungur. Þungur. Bítu. Bítu.
Rúm. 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 Markaður. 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 Skipstjóri. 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 Rúlla. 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 Haf. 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 Fagna. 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 Franska. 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 Þjóta. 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 Rífast. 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 Tvöfalt. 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 Rúm. Rúm. Markaður. Markaður. Skipstjóri. Skipstjóri. Rúlla. Rúlla. Haf. Haf. Fagna. Fagna. Franska. Franska. Þjóta. Þjóta. Rífast. Rífast. Tvöfalt. Tvöfalt. Leigubíl. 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 Gott. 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 Þægilegt. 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 Mæta. Mæta. Mæta.
Mæta. Dónalegur. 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 Áttunda. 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 Rólegur. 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 Eyja. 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 Sleppa. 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 Eitthvað. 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 Leigubíl. Leigubíl. Gott. Gott. Þægilegt. Þægilegt. Mæta. Mæta. Dónalegur. Dónalegur. Áttunda. Áttunda. Rólegur. Rólegur. Eyja. Eyja. Sleppa. Sleppa. Eitthvað. Eitthvað. Sulta. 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 Myrkur. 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 Daglega. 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 Kröku. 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 Ljóð. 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 Öðruvísi. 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 Hillu. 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 Miðja. Miðja.
Media. Media. Lim. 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 Učini. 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 Sulta. Sulta. Myrkur. Myrkur. Daglega. Daglega. Krukku. Krukku. Ljóð. Ljóð. Öðruvísi. Öðruvísi. Hillu. Hillu. Miðja. Miðja. Lím. Lím. Útsýni. Útsýni. Sandur. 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 Hnerra. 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 Annað. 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 Ræðu. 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 Sópa. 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 Blóð. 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 Höfuðverkur. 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 Rík. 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 Heiðarlegur. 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 Aðeins. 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 Sandur. Sandur. Hnerra. Hnerra. Annað.
Annað. Ræðu. Ræðu. Sópa. Sópa. Blóð. Blóð. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Rík. Rík. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Aðeins. Aðeins. Jarðvegur. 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 Mest. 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 Ennþá. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Viss. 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 Hugur. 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 Sársauki. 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 Ungfrú. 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 Leikhús. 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 Mars. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Mest. Mest. Ennþá. Ennþá. Reiðu fé. Reiðu fé. Viss. Viss. Hugur. Hugur. Sársauki. Sársauki. Ungfrú. Ungfrú. Leikhús. Leikhús. Mars. Mars.
Súkkulaði. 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 Hljóður. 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 Vakandi. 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 Nagli. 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 Íkring. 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 Reiður. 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 Gæti. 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 Gjöf. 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 Hvar. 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 Súkkulaði. Súkkulaði. Hljóður. Hljóður. Vakandi. Vakandi. Nagli. Nagli. Íkring. Íkring. Reiður. Reiður. Gæti. Gæti. Gjöf. Gjöf. Hvar. Hvar. Höll. Höll. Ódýr. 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 Háskóli. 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 Sjúkrabíll. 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 Heimurinn. Heimurinn. Heimurinn.
Heimurinn. Undirrita. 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 Áhorfendur. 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 Sigurvegari. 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 Markmið. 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 Skilja. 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 Vekkur. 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 Ódýr. Ódýr. Háskóli. Háskóli. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Heimurinn. Heimurinn. Undirrita. Undirrita. Áhorfendur. Áhorfendur. Sigurvegari. Sigurvegari. Markmið. Markmið. Skilja. Skilja. Vekkur. Vekkur. Flýja. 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 Keppninni. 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 Sjöunda. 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 Skifta. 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 Alltaf. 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 Kettlingur. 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 Andstæða. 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 Hræðinlegt. Hræðinlegt.
Ræðinlegt. Ræðinlegt. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Sjúkrahús. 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 Flýja. Flýja. Keppninni. Keppninni. Sjöunda. Sjöunda. Skipta. Skipta. Alltaf. Alltaf. Kettlingur. Kettlingur. Andstæða. Andstæða. Ræðinlegt. Ræðinlegt. Í uppnámi. Í uppnámi. Sjúkrahús. Sjúkrahús. En. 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 Öld. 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 Skína. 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 Sólríka. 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 Grínisti. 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 Móta. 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 Notaft. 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 Diskur. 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 Úti. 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 Klárt. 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 En. En. Öld. Öld. Skína.
Skína. Sólríka. Sólríka. Grínisti. Grínisti. Móta. Móta. Nothæft. Nothæft. Diskur. Diskur. Úti. Úti. Klárt. Klárt. Fljótlega. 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 Súr. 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 Undarlegt. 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 Slæmt. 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 Blása. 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 Dauður. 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 Aftur. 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 Draga. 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 Hvað? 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 Hreyfing. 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 Fljótlega. Fljótlega. Súr. Súr. Undarlegt. Undarlegt. Slæmt. Slæmt. Blása. Blása. Dauður. Dauður. Aftur. Aftur. Draga. Draga. Hvað? Hvað? Hreyfing. Hreyfing.
Leva. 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 Encaadela. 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 Tecna. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Uppáhalds. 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 Veltu. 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 Mikill. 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 Saga. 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 Sova. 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 Tannkrem. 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 Leifa. Leifa. Einkaaðila. Einkaaðila. Teikna. Teikna. Vegna þess að. Vegna þess að. Uppáhalds. Uppáhalds. Veltu. Veltu. Mikill. Mikill. Saga. Saga. Sofa. Sofa. Tannkrem. Tannkrem. Finna. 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 Borð. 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 Þakka. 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 Nema. Nema. Nema.
Nema. Teiknimynd. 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 Kínverska. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Passa. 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 Búast. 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 Fylgja. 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 Finna. Finna. Borð. Borð. Þakka. Þakka. Nema. Nema. Teiknimynd. Teiknimynd. Kínverska. Kínverska. Á meðan. Á meðan. Passa. Passa. Búast. Búast. Fylgja. Fylgja. Sína. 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 Mynd. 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 Vasaklútur. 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 Kraftaverk. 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 Tilhera. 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 Dagblað. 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 Hefðbundin. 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 Áætlun. Áætlun.
Áætlun. Áætlun. Björt. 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 Halda. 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 Sína. Sína. Mynd. Mynd. Vasaklútur. Vasaklútur. Kraftaverk. Kraftaverk. Tilheyra. Tilheyra. Dagblað. Dagblað. Hefðbundin. Hefðbundin. Áætlun. Áætlun. Björt. Björt. Halda. Halda. Fyrirgefa. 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 Áhugamál. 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 Fá. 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 Hávar. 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 Trubla. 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 Veit. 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 Tungu. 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 Afhýða. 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 Ellefta. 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 Tjörn. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Áhugamál. Áhugamál. Fá.
Fá. Hávar. Hávar. Trubla. Trubla. Veit. Veit. Tungu. Tungu. Afhýða. Afhýða. Ellefta. Ellefta. Tjörn. Tjörn. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Bekknum. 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 Kolkrabba. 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 Heppin. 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 Áhugavert. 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 Risaeðla. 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 Stemma. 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 Mun. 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 Sirkus. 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 Betra. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Bekknum. Bekknum. Kolkrabba. Kolkrabba. Heppin. Heppin. Áhugavert. Áhugavert. Risaeðla. Risaeðla. Stemma. Stemma. Mun. Mun. Sirkus. Sirkus. Betra. Betra.
Strand. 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 Geva. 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 Vinsæll. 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 Endurheimta. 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 Bilun. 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 Kartöflu. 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 Neitt. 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 Välja. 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 Saltur. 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 Stutt. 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 Strand. Strand. Gefa. Gefa. Vinsæll. Vinsæll. Endurheimta. Endurheimta. Bilun. Bilun. Kartöflu. Kartöflu. Neitt. Neitt. Velja. Velja. Saltur. Saltur. Stutt. Stutt. Vísindi. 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 Met. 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 Tannpína. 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 Hátt. Hátt. Hátt.
Hátt. Betur. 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 Pita. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Hamar. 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 Par. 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 Dagsetning. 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 Vísindi. Vísindi. Met. Met. Tannpína. Tannpína. Hátt. Hátt. Betur. Betur. Pita. Pita. Taka þátt. Taka þátt. Hamar. Hamar. Par. Par. Dagsetning. Dagsetning. Líkamsræktarstöð. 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 Ekkert. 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 Kúla. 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 Gott. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Magaverkur. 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 Ríkur. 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 Jafnvel. Jafnvel.
Jafnvel. Jafnvel. Virðingu. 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 Ferðast. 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 Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Ekkert. Ekkert. Kúla. Kúla. Gott. Gott. Skiptast á. Skiptast á. Magaverkur. Magaverkur. Ríkur. Ríkur. Jafnvel. Jafnvel. Virðingu. Virðingu. Ferðast. Ferðast. Bílskúr. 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 Fljótt. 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 Vista. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Varlega. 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 Inngangur. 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 Opinber. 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 Vitlaus. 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 Kóla. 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 Stöð. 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 Bílskúr. Bílskúr. Fljótt. Fljótt. Vista.
Vista. Annað hvort. Annað hvort. Varlega. Varlega. Inngangur. Inngangur. Opinber. Opinber. Vitlaus. Vitlaus. Kóla. Kóla. Stöð. Stöð. Knúsa. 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 Sveifla. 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 Hækka. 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 Ungur. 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 Fjórða. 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 Vondur. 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 Sundl. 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 Blokk. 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 Nútíma. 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 Sjötta. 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 Knúsa. Knúsa. Sveifla. Sveifla. Hækka. Hækka. Ungur. Ungur. Fjórða. Fjórða. Vondur. Vondur. Sundl. Sundl. Blokk. Blokk. Nútíma. Nútíma. Sjötta. Sjötta.
Snirtilegur. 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 Hunsa. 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 Hrættur. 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 Saman. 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 Gras. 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 Trust. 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 Svo. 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 Fella. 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 Rith. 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 Snirtilegur. Snirtilegur. Hunsa. Hunsa. Hrættur. Hrættur. Saman. Saman. Gras. Gras. Trust. Trust. Svo. Svo. Fella. Fella. Rith. Rith. Mikið. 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 Hættulegt. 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 Klifra. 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 Stærð. Stærð. Stærð.
Stærð. Þreyttur. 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 Kjósa. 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 Verður. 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 Poka. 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 Útskýra. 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 Útskrifast. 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 Mikið. Mikið. Hættulegt. Hættulegt. Klifra. Klifra. Stærð. Stærð. Þreyttur. Þreyttur. Kjósa. Kjósa. Verður. Verður. Poka. Poka. Útskýra. Útskýra. Útskrifast. Útskrifast. Verkfall. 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 Úlfur. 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 Pósthús. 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 Hönnuður. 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 Sprunga. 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 Efni. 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 Skref. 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 Fullkomin. Fullkomin.
Fullkomin. Fullkomin. Mikilvægt. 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 Mæla. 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 Verkfall. Verkfall. Úlfur. Úlfur. Pósthús. Pósthús. Hönnuður. Hönnuður. Sprunga. Sprunga. Efni. Efni. Skref. Skref. Fullkomin. Fullkomin. Mikilvægt. Mikilvægt. Mæla. Mæla. Biomint. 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 Lífið. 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 Pakki. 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 Erfitt. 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 Nefna. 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 Hugrekki. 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 Uppskeru. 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 Orsök. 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 Annar. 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 Vinkjarnlegur. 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 Bíómynd. Bíómynd. Lífið. Lífið. Pakki.
Pakki. Erfitt. Erfitt. Nefna. Nefna. Hugrekki. Hugrekki. Uppskeru. Uppskeru. Orsök. Orsök. Annar. Annar. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Sigla. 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 Japanska. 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 Lif. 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 Skjóta. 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 Lána. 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 Þjófur. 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 Síðan. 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 Vatnið. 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 Bara. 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 Strax. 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 Sigla. Sigla. Japanska. Japanska. Lif. Lif. Skjóta. Skjóta. Lána. Lána. Þjófur. Þjófur. Síðan. Síðan. Vatnið. Vatnið. Bara. Bara. Strax. Strax.
Festa. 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 Setning. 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 Sapna. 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 Inni. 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 Heimskur. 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 Giftast. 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 Kóróna. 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 No. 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 Öðlast. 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 Festa. Festa. Setning. Setning. Sapna. Sapna. Inni. Inni. Heimskur. Heimskur. Gegn. Gegn. Giftast. Giftast. Kóróna. Kóróna. No. No. Öðlast. Öðlast. Íta. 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 Peninga. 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 Málmur. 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 Þvottahús. Þvottahús. Þvottahús.
Þvottahús. Fyrst. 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 Sammála. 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 Engill. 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 Ferð. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Hæð. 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 Íta. Íta. Peninga. Peninga. Málmur. Málmur. Þvottahús. Þvottahús. Fyrst. Fyrst. Sammála. Sammála. Engill. Engill. Ferð. Ferð. Í gegnum. Í gegnum. Hæð. Hæð. Læsa. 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 Munur. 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 Þeirra. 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 Hata. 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 Byggja. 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 Baðherbergi. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Verkfræðingur. Fjársjóður. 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 Frægur. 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 Læsa. Læsa. Munur. Munur. Þeirra. Þeirra. Hata. Hata. Byggja. Byggja. Baðherbergi. Baðherbergi. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Fjársjóður. Fjársjóður. Frægur. Frægur. Alveg. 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 Einmana. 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 Trúa. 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 Greiði. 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 Skríða. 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 Ósk. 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 Aldrei. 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 Stykki. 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 Virðast. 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 Jól. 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 Alveg. Alveg. Einmana. Einmana. Trúa.
Trúa. Greiði. Greiði. Skríða. Skríða. Ósk. Ósk. Aldrei. Aldrei. Stykki. Stykki. Byrðast. Byrðast. Jól. Jól. Vinna. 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 Fljótur. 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 Verð. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Sem. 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 Heyra. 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 Deila. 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 Íkorna. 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 Binda. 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 Þorp. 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 Vinna. Vinna. Fljótur. Fljótur. Verð. Verð. Hver sem er. Hver sem er. Sem. Sem. Heyra. Heyra. Deila. Deila. Íkorna. Íkorna. Binda. Binda. Þorp. Þorp.
Almennt. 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 Höfuðborg. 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 Slétt. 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 Himinn. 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 Vilt. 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 Hiti. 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 Tegund. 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 Einhver. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Lengra. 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 Almennt. Almennt. Höfuðborg. Höfuðborg. Slétt. Slétt. Himinn. Himinn. Vilt. Vilt. Hiti. Hiti. Tegund. Tegund. Einhver. Einhver. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Lengra. Lengra. Innihalda. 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 Þetta. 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 Sætur. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér.
Flýttu þér. Röð. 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 Sixalkalína. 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 Má. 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 Hugsa. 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 Láta. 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 Ótti. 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 Innihalda. Innihalda. Þetta. Þetta. Sætur. Sætur. Flýttu þér. Flýttu þér. Röð. Röð. Sixalkalína. Sixalkalína. Má. Má. Hugsa. Hugsa. Láta. Láta. Ótti. Ótti.